Bonjour, les amis de la presse. Au nom de la plateforme Pa Tous Nou Pansion 60 ans, mo swet zot la bienveni. Azordi, nou pe fer enn konferans de pres bien inportan. Li konsernan de zafer. Premie, kes ki Met Teeluckdharry inn mete dan Lakour Siprem. E deziem, nou mobilizasion ki nou pou fer le 30 out a 11 er devan legliz Sin Zan. Nou pou fer enn lamars ziska Arab Town. San pli tarde, mo pas zot nou premie orater, Madam Linda. Pas zot Linda. Mersi, Louki. Bonjour à tous. Mersi lapres ki vinn kouver sa konferans de pres la azordi. Ou kone, gras a zot lemedia ki nou mesaz pe pase atraver Lil Moris e atraver lemond antie. Nou kapav touzour kont lor zot, lemedia, ke swa lapres ekrit ou parle. Nou teni a remersie osi tou bann internot ki pe swiv nou an live an se moman. Nou osi remersie tou nou bann manm de laplatform Pa Tous Nou Pansion 60 an e le group kolektif Pa Koup Nou Pansion 60 an ki pe siport nou direk ou indirekteman. Osi, enn gran mersi a tou bann dimoun ki finn vinn marse dan nou lamars pasifik samdi 21 zin. Mo kapav dir zot li ti vreman enn gran, gran sikse, gras a zot partisipasion an gran nonb. Nou teni a remersie Met Sanjeev Teeluckdharry ki finn met enn kes ankour kont Leta pou dir ki li pa dakor lor lextansion de lapansion iniversel 60 an ki pe repous li a 65 an. Chapeau à vous, Met Sanjeev Teeluckdharry, ki pa finn ezite pou defann bann kes pro bono, sirtou kan bann drwa imin an danze. Par exanp, kom vaksin Covid obligatwar, kont le réanrezistreman de SIM card, kont kart idantite biometrik e ot. Se bien, bien rar ki nou trouv bann avoka de nos jours kom Met Sanjeev Teeluckdharry. Que Dieu bénisse ou abondamment, Met Sanjeev. Laplatform Pa Tous Nou Pansion 60 an finn bien, bien desi e revolte kan bann parlmanter finn vot pou sa Finance Bill lor pansion iniversel 60 an. Zot tou ki finn vote pou repous laz de pansion de 60 a 65 an, nou lepep, nou pa pou bliye zot dan 4 an. Nou lepep, nou finn santi nou trayi e ankoler. Nou lepep, nou pa pou gagn Alzheimer, nou. Nou finn vot zot pou diriz lepei, pou nou bienet, me non pa pou koup nou pansion 60 an. Me se kwa sa? Lapansion a 60 an, se enn drwa aki, ki nou bann anset finn fight pou sa, e zot pa gagn drwa tous li. Nou finn donn zot enn 60-0. Nou tou ti bien kontan apre leleksion elektoral. Nou finn santi nou regagn nou liberte e pli lib pou exprim nou lopinion, kar sou lansien rezim ti ena enn santiman de frayer, de diktatir, de sirveyans. Nou tou pa ti santi nou an sekirite, de per planting, lavi an danze pou bann opozan sirtou, e ot. Nou ti ena enn ouf de soulazman. Nou ti pe atann enn Moris meyer. Me malerezman, dan lapratik, zot pe fer toutafe lekontrer ki zot ti promet pandan lakanpagn elektoral. Nou lepep, nou dakor pou soutenir zot, me si zot tenir zot bann promes elektoral. Me azordi, li kler e net ki zot finn briz lekontra sosial avek lepep, kom lapansion iniversel 60 an ki pa ti dan zot kanpagn elektoral, ni dan zot program, me li pa tro tar pou zot revinn lor zot angazman avek lepep. Li pa tro tar pou mie fer. Lalwa linn fer pou et amande si li inzis. Li kler e net ki li inzis. Donk, nou atann ki gouvernman backpedal e retourn nou pansion 60 an. Lepep pou rapel sa bon aksion ki gouvernman pou fer. Retourn nou pansion 60 an. Nou'nn fatige tande sa koze la. Bizin ser sintir, bizin ser sintir, lakez vid. Lakez vid, bizin ser sintir. Telman zot pe fer nou ser sintir, ziska nou pe toufe, mo dir zot, kom lavi li vinn bien ser a Moris konpare a dot pei. Par kont, pou zot, lakes la li pa vid. Zis pou bann ti dimoun e laklas mwayenn ki lakes la vid. Me pou zot, ena larzan pou depanse. Pou montre lexanp. Lexanp vinn dan o toudabor. Zot pe fer bann gaspiyaz initil e depans exorbitan, mo dir zot. Kom par exanp, bann vwayaz de minis ki kout a Leta de milion, de miliar de roupi. Bann vwatir o de gam, lix, ki kout a Leta de milion, de milion de roupi. Bann ogmantasion saler de minis, et cetera. Lalis e long. Donk, laplatform Pa Tous Nou Pansion 60 an pe fer enn demann o gouvernman ki li bizin revwar ou koup zot pansion si vreman ena enn irzans ki zot pe fer nou krwar ki lakes la vid. Pou bann minis e ex-minis ki finn fer de manda, pou bann prezidan e ex-prezidan, pou bann speaker e ex-speaker, bizin osi aboli le pos de vis-prezidan e junior minister, kar li kout a Leta tre, tre ser. Bizin bes bann saler bann minis sinbolikman. Be bon, zot pou dir nou, non, li pa pou ase pou pey nou pansion 60 an. Me lexanp vinn dan o, zot bizin montre nou fer sa zefor la toudabor. Avan vinn dir lepep bizin ser sintir. Ser sintir la zot mem. Bizin bes tou bann allowance e lezot benefis ki zot gagne. Bizin pran sanksion kont bann tou dimoun ki finn dilapid nou fon piblik, ke se swa le gouvernman sortan e ot. Zot tou bizin ranbours larzan piblik ki finn kokin, sou pou sou, pou ranpli nou lakes, pou pey nou pansion 60 an. Pa kapav ki toultan lepep ki bizin pey lepo kase de bann lansien rezim. E lansien rezim finn kraz NPF par CSG, remet sa sistem NPF la kom avan. Osi, bann skandal ki nou pe tande se dernie tan lor bann gro palto, ikonpri lansien rezim, bizin akseler lanket. Gouvernman bizin pa fer ler e fer zot ranbours larzan ki finn detourne dan nou fon piblik pou pey nou pansion 60 an. Olie retir larzan lor lepep e koup zot pansion 60 an, gouvernman bizin travay pou ranpli nou fon piblik, ankouraz prodiksion lokal pou ki bann deviz reste, donn plis insentiv lor agro-indistri, ankouraz dimoun pou plante e pou vinn otonom, sirtou pou nou sekirite alimanter, par exanp, soutenir bann inisiativ kom eko-vilaz, et cetera. Vwala kelke opsion, me ena ankor plis ankor pou ranpli nou fon piblik. Zot kapav trouv dot solision. Voulwar se pouvwar. Nou finn vot zot pou travay, pou amenn reveni dan nou pei. Me zot pe rod fer enn solision tro fasil, koup nou pansion 60 an a 65 an. Al travay. Nou, lapopilasion, nou anvi enn gouvernman ki travay dan lintere di pep e non pa obsede par larzan, lepouvwar e so lintere personel. Zot kone, kan nou pou kit sa later la, eski nou pou amenn larzan avek nou? Non. Nou vinn sir later ni e nou pou kit sa later la ni. Nou pa kapav sarye nou larzan e pouvwar avek nou, nespa? Donk, nou bizin viv e kit sa later la avek dignite. Non pa ki dimoun pou dir, "E, li ti enn manter, li ti enn diktater, li ti enn dominer, li ti koup nou rezo sosio, li ti fors nou fer enn vaksin experimantal, li ti fer santaz avek lepep pou al reanrezistre zot SIM card, sinon zot pou koup zot SIM card. Li ti kontan met larzan dan pos, li ti koz manti e li pa ti tenir so bann promes, et cetera." Li evidan ki zot ti pou kontan dimoun koz dibien de zot, nespa? Me li pa tro tar pou bien fer. Mo poz zot tou enn kestion. Si gouvernman ti pou met lextansion de pansion iniversel 60 a 65 an dan so program elektoral, eski li ti pou gagn 60-0? Non. Ah, vwala, vwala, pe dir tou. Zame ti pou gagn 60-0. E mo osi mo krwar pa. Lepep finn krwar zot. Okontrer, zot ti pe fer bel, bel promes lor pansion, et cetera. Aster, gouvernman pe dir li pou koup nou pansion iniversel 60 an. Non, nou trouv sa inzis e arbitrer. Montre ki zot diferan, montre ki zot a lekout de zot pep. Pa fer lasourdorey kom lansien rezim e get rezilta zordi, 60-0. Les enn bon leritaz pou ki dimoun koz touletan an bien de zot. Zot ti promet ki zot pou fer diferaman de lansien rezim, mo pa trouv okenn diferans ziska ler. Sirtou bann skandal ki nou pe tande se dernie tan. Lansien rezim pe dir ki lakes la pa vid. Which is which? Kisannla nou pou krwar? Blan bone, bone blan. Zot dir ki Morisien pa mandian li, Morisien pa tal lame li, me zot fer Morisien bizin mandie pou gagn zot pansion 60 an? Eski zot kone bann ki finn ne dan lezane 1970 a monte, zot pa pou gagn zot pansion iniversel 60 an, e zot pa pou mem gagn sa allowance 10 000 roupi la? Gouvernman pou donn allowance 10 000 roupi zis pandan 5 an, setadir bann ki finn ne ziska 1969. Donk, bann fam o fwaye, bann travayer manuel, biro, vinn partisip dan nou lamars pasifik samdi le 30 out. Nou invit zot tou lapopilasion de Moris, Rodrig e tou bann sitwayin ki santi zot konserne pou vinn dan nou lamars pasifik samdi 30 out a 11 er vizavi legliz Sin Zan ziska Arab Town, Rose Hill. Pa res deryer zot lekran, pa res deryer zot zone de konfor. Nou kont lor zot pou vinn an gran nonb, vinn montre lafors sitwayenn ki pli for. L'union fait la force. Nou anvi trouv tou bann zenn dan sa lamars la. Vinn mars pou zot mama, vinn mars pou zot papa, vinn mars pou zot tonton, vinn mars pou zot matant, kamarad, kouzin, kouzinn, e vinn mars pou bann fam o fwaye, e bann ti dimoun ki ti vreman kont lor sa pansion iniversel 60 an pou nouri zot fami, aste medikaman, tretman, fri e legim, kan lavi vinn bien ser a Moris. Pa dir mo tro zenn, ankor lwin pou mo gagn 60 an. Kot mo pe al perdi letan dan lamars pasifik, me pa vinn egois. Pans azot, pans a bann ti dimoun ki ti bien, bien bizin sa larzan pansion la pou viv. Zot bizin pa enn pep ki gagn per touletan, me montre nou ki zot enn pep kouraze, enn pep ki pa enn mouton, ki konn dir non, ki konn dir non kan li pa dakor. Kan pa oubliye, se nou ki fer zot lapey, se nou ki zot patron, e se nou drwa pou dir non kan nou pa dakor lor bann mezir bidzeter inzis e dominer. Donk, nou kont lor zot pou vinn dan sa lamars pasifik la, marse avek nou. Osi, vinn montre ki zot siport sa kes ki Met Sanjay Teeluckdharry finn loze ankour. Kan bann ziz pou trouv sa lafoul la ki pa dakor, li kapav zwe an nou faver e nou kapav gagn sa kes la. Kan si nou pou gagne, se enn viktwar pou tou lapopilasion. Donk, mobiliz zot an gran nonb, kan l'union fait la force. Mersi pou zot latansion. Mersi Alinda, e enn tre bon mesaz, bien pwagnan, bien motive. Le gouvernman, kouma li eli, li koz avek enn foste ki apel state of economy. E anplis, kan nou dimann li, be kisannla ki'nn fer sa? Li pa reponn. Li pa fouti reponn. Ou pa kapav, apre enn semenn, ou vinn avek enn state of economy, alor ki ou pa konn dosie la oumem. Deziem zafer, li vinn avek Moody's, li vinn avek Labank Mondial, li vinn avek FMI, et cetera, et cetera. Mwa, Dewnarain Lockley, mo'nn demann zot, Moody's dir mwa zame li'nn dir sa. Mo demann Labank Mondial, Labank Mondial li'nn dir, non, li pa'nn dir ras pansion, li'nn dir bizin fer reform pansion. E alalong, parey kouma Met ti dir dan so konferans de pres, ki ou bizin fini met lepep la dan lebin ki pou ena enn reform pansion, si pa dan 5 an, dan 10 an. Les lepep la koumans abitie li ar sa. Aster, mo ena leplezir pou pas zot kamarad Bruno, e li pou donn zot enn tigit pli detay lor tou bann evennman ki nou pe fer. Bonzour tou bann kamarad lapres, bonzour tou bann Morisien. Azordi, se pa avek enn gete de ker ki nou vinn fer enn konferans de pres pou dir pa tous pansion a 60 an. Se gouvernman la, li similer avek le gouvernman MSM de Pravind Jugnauth, kot sitwayin pe bizin asarn zot avek konferans de pres, pe bizin asarn zot avek bann manifestasion, e kom repons, zot pa pe ekoute e zot fer lasourdorey. BRP a 60 an, se enn drwa aki. Kan ou pe tous BRP, ou pe amenn li a 65 an, ou pe tous osi bann alokasion ki sa bann personn la gagne, kom carer's allowance, kom bann medikaman gratwi, kom bann sez ki zot gagne. Me sa gouvernman la, enn gouvernman san ker. Se enn gouvernman kapitalis, kot li vinn eliminn sa kote sosialis de nou lekonomi e de nou konba. Mo pou dir ou kifer li sinp pou konpran kifer li enn gouvernman kapitalis e kouma li pe met kas dan pos bann gran kapital. Ou'nn tann dir pou ena transpor gratwi la. Bann bis pe deza gagn alokasion. Me dapre lalwa travay, sak konpani pa donn enn anplwaye transport allowance? Nou dakor ar sa. Zot pa gagn fuel allowance? Zot pa gagn car allowance? Fer koumadir enn konpani ki donn 2500 roupi mansielman enn anplwaye kom transport allowance. Me si sa dimoun la ena 100 anplwaye, lor 10 mwa, li fer ou 2.5 milion. Si ena 1000 anplwaye, li fer ou anviron 2.5 milion lor 10 mwa. Mo pa'nn kont lor 12 sa. Aster, konbien konpani anplway plis ki 1000 dimoun par mwa? Ki vedir le gouvernman, li ena enn azanda spesifik, dezabiy bann sinp sitwayin pou remet dan pos seki deza ena e seki ena an sirplis. Sa se se gouvernman dizour. Sa se le gouvernman aktiel. Sa se enn pwin. Si mo koz osi lor land transfer tax pou bann morselman, pou bann smart city, sa osi inn diminie. Zis pou montre ou ki sa gouvernman la, li pena aker bann ti Morisien. Li pena aker ou problem. So problem, se donn bann dimoun ki deza ena ankor plis. Sitwayin, si sa gouvernman la o pouvwar zordi, se gras a nou bann manifestasion ki nou'nn fer pandan sa 5 an la, ki'nn debous lor BLD e ki zot inn servi kom slogan pou vinn o pouvwar azordi. San nou, san zot, sa gouvernman la pa ti o pouvwar azordi. Lerol de sak sitwayin li inportan e li inportan pou nou manifestasion di 30 out, kot nou pou prezan apartir de 9 er a Sin-Zan e kot nou pou bouze apartir de 11 er. Morisien, kan nou bouz an mas, kan nou bouz an group, kiksoz bouze dan pei. Laprev, inn met lansien rezim deor. Me azordi ki nou trouve? Eski sa gouvernman la ena rekonesans pou ou? Larepons e klerman non, li pena rekonesans pou ou. Eski sa gouvernman la, li rekonet ou zefor ki ou finn fer? Non, li pa rekonet li. Konbien tan nou pou ale ankor koumsa? Konbien tan ankor nou pou desann? Sou lansien rezim, ou koze, bannla plante. Parmi nou, ena bann lezot kamarad ki'nn sibir. Kamarad Loki inn sibir planting dokiman kot li. Kamarad Loki inn gagn 13 arestasion, si mo pa tronpe. Met Sanjeev ti fayi gagn bann planting kot so bann boparan. Mwa, mo'nn gagn planting, avek tou bann kamarad ki ena inn gagn reprezay sou lansien rezim. Ou ti krwar ti enn plezir pou nou, pou nou fami sa? Me azordi, nou pe retrouv nou devan mem sitiasion. Nou pe retrouv nou ankor pe lager parey kouma o debi di gouvernman MSM, 5 an de sela. Me eski kan gouvernman ale, gouvernman vini, nou bizin kontign konbat parey? Savedir, tom dan zot siro, tom dan zot lasos, lavey eleksion, apre eleksion, zot gagn Alzheimer, zot oubliye tou seki zot inn dir. Me par kont, zot bann benefis personel, zot rapel li o doub, o santip. Ou pou trouv lafors sitwayin avek bann diferan nominasion ki fek pase. Kan tole la inn koumans leve lor rezo, trwa personn inn refize. Se pou sa ki mo fer enn apel avek bann sitwayin. Lavwa sitwayin, se lavwa de lopozision. Lavwa sitwayin, se lavwa ki pou remet bann desizion ki mal pran an plas. Mo lapel li tre sinp. Nou mobilize, nou remet an plas, parski sa konba la, li enn konba nasional. Sa konba la, li pou tou dimoun. Sa konba la, li pou sa bann kerez ki pe gagn saler 3500, alor ki minimum salary, li anviron 21 000. Sa gouvernman la ti vinn promet ou le doub pansion. Si ou enn vev, e si ou enn otreman kapab. La, seki li pe vinn propoz ou, lamwatie di doub ki li ti dir ou, la osi an term de allowance. Le mo allowance ve dir mo donn ou kan mo anvi, mo retir li kan mo anvi. Li nepli enn drwa aki. E la, nou remersie ankor kamarad Sanjeev Teeluckdharry, ki touzour prezan dan bann gran konba legal pou bann sitwayin, ki li rant sa kes sa. E nou, nou devwar antan ki sitwayin, pandan ladire de tou sa letan ki sa kes la pou pran ankour, li inportan ki nou mobilize sak fwa kot ena mobilizasion, sak landrwa, parski se ou lavwa ki nou bizin pou nou kapav amenn dan sa lakour la. Se ou lavwa ki nou bizin fer tande, parski deryer sa BRP a 65 an ki zot inn amene la, ena boukou de soufrans. Ena boukou de pler. E sirtou, ena boukou d'inzistis. Mersi boukou. E mo zwenn zot le 30 a 9h30, apartir de 9h30 a Saint-Jean. Mersi boukou. Mersi, kamarad Bruno. E mintnan, konsernan laklas bann madam, konsernan sirtou bann ka ki bann madam ki travay dan lakaz, mo pou azout kamarad Ingrid, ena kelke mo pou li dir. Bonjour, amis de la presse. Bonjour à tou bann sitwayin morisien ki pou ekout nou konferans de pres azordi. Premie dabor, mo remersie Met Teeluckdharry e so lekip pou sa gro travay, sa gro fight ki li pe al fer dan lakour la. Nou bizin la, nou bizin tou prezan pou kapav soutenir sa fight la. Enn deziem zafer, mo remersie tou bann kamarad ki ti vinn dan Rose Hill, Arab Town, pou nou premie lamars, ki ti enn sikse. Mwa, zordi, mo ti anvi koz deza lor, mo kone ki kamarad Linda inn koz pa mal lor la, se ki lepep morisien, nou inn trayi par sa gouvernman la, parski sa gouvernman la, linn, mo pa kone si mo kapav dir sa koumsa, me linn bien kouyonn lepep. Li pa met dan so manifes ki li ti pou fer sa ki li anvi fer pou sa pansion la. E azordi nou trouve ki ofet sa gouvernman la, se enn gouvernman manter. Azordi, mo ena enn peti panse spesial a tou bann madam fam o fwaye. Tou bann madam ki fam o fwaye, se pa bann madam ki pe kas poz, pe get televizion. Zot la, zot pe siport zot mari, okip zanfan, okip menaz. E zordi, sa panse la, li spesial pou zot, parski zot osi, zot gagn drwa a pansion, a sa pansion iniversel la. Enn gran panse pou zot azordi. Le 30, nou kont lor zot. Nou kont lor zot prezans legliz Sin Zan. Nou pou la, kouma Bruno, kamarad Bruno inn dir, apartir 9h30, nou join, nou koze, apartir 11h, nou desann ziska Arab Town. Premie lamars ti enn sikse, sa lamars la osi pou enn sikse. Nou bizin res, kouma Linda inn dir, ini, parski linion fer lafors, e pandan ki bann depite, minis pe an vakans, Nou, nou kontigne res konsantre e nou deryer Met Teeluckdharry e nou deryer pa tous nou pansion, nou kontigne met presion. Mersi bann kamarad. Mintnan, mo ena leplezir pou pas zot enn kamarad ki finn toultan a nou kote, e konsernan bann artizan, bann travayer, e li pou dir zot kouma sa pe inpakte sikolozikman lor la. Mo pas zot kamarad Henri. Alor, bonzour bann kamarad lapres, bonzour lepiblik morisien. Mersi zot prezans. E nou, depi premie zour ki sa platform la inn forme, nou dir wi, 100%, nou avek zot, parski nou form parti enn asosiasion ki apel Regroupement Artisan Morisien, ki ena boukou, boukou, boukou bann self-employed ladan, ke se swa madam, ke se swa misie. Boukou dan lakonstriksion. Mo ti koumans dir sa parski se mo domenn osi. Me avek letan, bann signatir ki nou fer, bann petision ki nou fer otour de lil, nou trouve ki ena plis ki sa, ena pli boukou self-employed, pa selman dan lakonstriksion, me dan diver domenn. Ena bann madam ki pe travay, bann artizan, et cetera. Nou trouve ki zot osi, zot pe manifeste an signan lapetision par rapor a ki zot pa dakor ki laz pansion vinn 65 an. Ankor, nou bizin trouve, lepep morisien, mo kone bann bien kontan par sa, lor rezo sosio. Mwa, enn lennmi ki tous mwa bien, mo trouv enn boug ase aze, petet mo laz, lor enn pie, Reward Money dan enn lot konferans avek Bruno, mo pe dir, eski pa'nn letan pou freeze tanporerman lepouvwar ki finn done depi Covid a bann polisie pou sign bann waran? Se enn amannman ki'nn fer dan leta dirzans. Azordi, nou finn trouve ki ena bann abi lor la, lor Reward Money sirtou. Eski kan bann polisie pe vinn lor bann social media, pe dir koumsa, bizin fer enn lanket lor tou lapolis? Donk, sa se enn kestion ki mo pou les ouver. E an paralel, mo pe koz sa, kifer mo pe koz lalwa, mo al dan, par exanp, seksion 51(5) de seki nou apel a Lasanble le Standing Orders. Li dir ou, enn dimoun, si enn lintere personel pekinie par rapor a vot, li gagn drwa refiz vot dan parlman. Li al get le Speaker de Lasanble, li refiz vote. Or, komie dimoun dan Lasanble pe tous sa pansion la? Mo ti koumanse, premie fwa mo konferans de pres, mo ti dir zot, sou seksion 3 de la National Pension Act, kot dir pansion 60 an, ti ena enn plas dir mwa, al donn sa enn fondasion. Al donn sa bann dimoun ki pena, ki dan lebezwin. Ou kone ki bann fer, enn zournal fek pibliye ena de semenn la. Minister Sekirite Sosial, inn met form la laba. Inn dir tou bann minis ki ena lao 60 an, ki anvi refiz zot pansion, vinn donn zot non. Mo konsey bann zournalis, al fer zot lanket pou kone kisannla ki'nn donn non. Pe refiz pran sa 13 500 roupi la. Ok? Mintnan, lintere pekinie, li dir ou sa, si ou ena enn lintere direk ou personel, be bann la pe tous pansion e zot inn vote. Petet par rapor o drwa legal, li inpe feb kom mosion, me selman an term de drwa moral. Ou tous pansion, ou vot kont pansion, ou dan Lasanble Nasional. Donk, mo les zot reflesi lor zot bann gabzi, enn fwa ki zot fer, ki zot panse zot zis bann intelektiel dan sa pei la. Se pa sa. Mintnan, nou, artizan morisien, nou pou kontign milite. Nou'nn fer enn lindi kolone, nou, nou satisfe avek seki inn arive, hein. Ena dimoun, Par exanp, bann zournalis telefonn mwa zour lindi kordone, pe dir mwa ki poursantaz inn arive, et cetera. Se pa lamezir, parski nou ti dir dimoun la reste, bann sindika osi inn donn zot mo dord, dir ou anvi pran enn sik, dan lalwa li permet pran enn sik. Ena dimoun, boukou dimoun, mwa mo'nn kotwaye, mo'nn koze, bann dir mwa, nou pa ale nou, hein. Donk, se ti enn aksion sinbolik ki nou'nn fer. E petet ena ankor bann lezot aksion sinbolik. Ou kone, enn zour dan enn gran fet, fer, on va dir, enn gro koze piblik kot lekonomi Moris pe atann, fek ena Lavierz Lasompsion la. Imazinn enn kout, pa ti ena konsomasion sa zour la, le 15 out dan Moris. TVA marse? Al demann bann sant finansie gouvernman, kouma zot kalkil TVA, zot kalkil li on daily basis. Savedir kan ou pran enn drop lor so grafik laba, e nou ti kapav pas bann mo dord koumsa, me nou pa la pou koul lekonomi pei. Nou la pou fer respekte nou drwa. Donk, se enn drwa fondamantal, ankor enn fwa, nou pe dir, retourn laz pansion a 60 an, e sirtou kouma zot fer li. E zot pe fer, zot pe ouver enn lot laport ankor avek sa bann allowance de 10 000 roupi la, zot pou kree seki apel diskriminasion parmi lapopilasion morisienn. E sa, ladiskriminasion dan tou seki e lalwa siprem de Moris, li la. Discrimination. Donk, pa fer sa e reflesi ankor, zot inn al an vakans, zot inn enn long letan pou reflesi, retourn dan parlman la, pran labonn desizion. E enn dernie zafer mo anvi dir, mwa, mo kotway sertin dimoun dan le gouvernman, dan le parlman, bann depite. Bann depite ki'nn dir mwa, zot pa dakor ar sa. Me zot pa pe kapav dir nanye, zot ena enn responsabilite pou fer. Le 30, vinn dibout ar lepep. Retourn dan lafoul, retourn Sinzan nou, vinn dibout ar lepep, parski zot plas ar lapopilasion, se lapopilasion ki'nn vot zot. Vwala, mersi. Bonzour bann kamarad. E vwala, pou mwa personelman, mo remersie kouma tou dimoun, tou kamarad ki la, e Met Teeluckdharry pou so zefor ki li finn fer. Gran bravo a li e sapo. Bon, pou koumanse, nou la, nou pe dir zot, vinn zwenn nou le 30, an gran nonb, parski kifer, sa pansion la ki zot pe touse la, li tous nou, li tous lapopilasion. Bon, pou dir zot, konsernan le transpor gratwi, sirtou pou lezekolie, e nou trouve ki ena enn gro gaspiyaz dedan. Mwa mem, mo deza dan le transpor depi ase lontan. Parski kan ou koz transpor gratwi, be ou bizin koz li dan lansam. Tou dimoun bizin benefisie. E kan ou get bien, be sa bann dimoun ki pe pey transpor skoler, enn vann skoler la, li pa pe profite, li pa pe gagne. Ou konpran la? E si mo pou al lor ledikasion gratwi, sa ankor, ou trouv lekol pe mont, pe konstrir partou. Ou trouve la, sa ti pe pous kouma sanpiyon. Me dir ou, ledikasion gratwi, le transpor gratwi. E kan nou get bien ankor, nou get sa gaspiyaz ki ena la, le gouvernman li la, li pe plito soutir bann konpagni, kan ou get bien. Bann vie dimoun, zot pa pe resi benefisie de sa. Be vwala, mo dir zot bann kamarad, e nou atann zot le 30 a 9h30 pou nou koumans nou lamars. Mersi e orevwar. Ena boukou bann kamarad dir mwa koumsa, sirtou bann zournalis, kan mo met bann informasion, kan mo fer bann edito, zot dir mwa, to pa gagn per pou koze. Mo dir li, kifer mo bizin per kan ena enn rottweiler deryer mwa? Kifer mo bizin per kan ena enn bouldog deryer mwa? Kifer mo bizin per kan ena enn met ki apel Sanjeev Teeluckdharry deryer mwa? Mo pas zot. Mersi, mersi pou linvitasion a platform Pa Tous Nou Pansion. Mersi Linda, mersi tou bann kamarad ki prezan, tou ki intervenir. E mersi osi a lapres. E mo'nn fer enn konferans de pres de zour isi mem, e swit a linvitasion de Linda, mo pe revinn devan zot. Kitfwa mo mesaz, li mem mesaz, me mesaz la, li inportan. Si bizin dir, bizin redir, e bizin redir, pou bizin redir li. Desizion pou koup nou pansion de 60, repous li a 65 an. 5 an, Morisien ki ne apartir septam 69 pa pou gagn pansion. Enn desizion sinp pou gouvernman, enn desizion ki ena boukou reperkision lor popilasion. 15 000 roupi par mwa mwins dan ou pos, 195 000 roupi mwins par lane, 1 milion mwins dan 5 an. E dan enn koup, de dimoun pe perdi 2 milion dan 5 an. E ki bann dimoun ki pe perdi sa? Se bann dimoun oba de lesel. E sa bann dimoun la, kan zot pou al sipermarse, pou ena 15 000 roupi mwins dan pos. Ena kapav pena larzan ditou. Avek sa 15 000 roupi la, ti kapav tir rasion, ti kapav pey dokter, aste medsinn. Ki zot sitiasion? Kone, bann vie dimoun, kan zot gagn pansion, zot pa, koumadir, met dan valiz oubien met dan kof. Zot partaze avek bann tizanfan. Tizanfan ki dan lebezwin, so bann paran, granparan, pa pou kapav ed li. Setadir, ou pa pe apovri zis sa dimoun la, ou pe apovri so fami. Kone, ena fami, ena fami, mo bizin dir, ena bann fami egois, zot gard gran dimoun la parski zot pou gagn enn reveni avek gran dimoun la. Inpe letan de sela, mo'nn get enn video, posibleman li dan enn lot pei, li pa dan Moris, kot zot pe soulev enn gran dimoun, zot pe amenn li aswar, zot pe poz li lor trotwar. E sa desizion ki zot pe pran la, posibleman li pou ena bann reperkision sosial. E posibleman sertin bann Morisien pou mank direspe a sa gran dimoun la. Parski gran dimoun la nepli an mwayin pou ed zot. E posibleman, kan ou pe apovri enn personn parey, pe amenn fristrasion. Ou pe amenn fristrasion, ou pe amenn tou kalite desepsion dan so lavi. E indirekteman, ou pe donn, koumadir, lesans a bann fleo. Ou le dimoun vinn alkolik, ou le bann dimoun vinn droge, depann lor sintetik, ki ou le fer? Ou le bann dimoun mor pli vit? Kone ant 60 a 65 an, bann dimoun dan enn lasante vilnerab. Si zot pena kas pou aste manze, pena kas pou aste medsinn. Pou ena boukou lamor prematire. Zot pe dir ou bann dimoun pe viv ziska 75 an, 80 bann ane. Pa tou dimoun ki pe travers sa kap la. Zot pe dir ou dimoun la pou viv plis ki 65 an. Fer koumadir li viv 66 an. Ou atann li 1 an avan li mor, lerla ou pe donn li pansion. Ki ou le li fer ar sa? Aste dibwa pou bril li? Oubien al aste serkey? Realize ki zot pe fer. E seki zot pe fer, li kontrer a bann prinsip de drwa. Moralman, li kondanab, legalman osi, li kondanab. Moris, nou enn demokrasi. Si ou ena bann desizion parey pou pran, kifer ou pa finn met dan ou manifest, kifer ou pa'nn met dan ou program gouvernmantal, kifer pa'nn lir li dan diskour prezidansiel? E kifer ou'nn atann ou fini fer eleksion minisipal, lerla ou vini dan bidze ou pe anonse? E sa osi, pena notis, pena konsiltasion, pena plan de tranzision. Setadir, a la va-vit, o pie leve, ou pe pas enn lalwa antidemokratik e enn lalwa ki pou afekte drwa de propriete. Ena parmi nou finn dir ki drwa pansion iniversel, se enn drwa aki, enn drwa legal depi 1958. Setadir, gouvernman angle, dan difikilte dan ki Moris ti ete, li'nn dir bizin donn pansion iniversel, pa get figir, donn tou dimoun. E alepok, pansion ti 20 roupi avan 58, e laz pansion ti 65 an, an 58, ogmant li, fer li vinn 22 roupi, e laz de la pansion iniversel, 60 an. 60 an, 22 roupi. Ena de milie de Morisien ki finn benefisie o fil dezane, 58 ziska 2024, 2025. Ki problem ena? Zot ti promet doub pansion. Vev apartir 60, li pou gagn doub pansion. Dimoun otreman kapab, apartir 60, pou gagn doub pansion. Carer's allowance pou ogmante. Zot ti promet pri pou bese, lesans pou bese, etsetera, etsetera. Seki zot promet, zot pa pe fer, zot pe fer seki zot pa'nn promet. Zot pe fer lekontrer. Zot pena okenn respe pou popilasion e zot pena okenn respe pou bann prinsip de drwa, bann prinsip demokratik. Minimum konsiltasion, minimum notis, minimum plan de tranzision, pena. Personn fer sa, zot dir ou akoz Moody's. E avan nou vinn lor Moody's, li bon pou fer resortir, e la mo felisit tou dimoun ki akote mwa lor sa latab la, ki finn pran inisiativ, finn organiz manifestasion a Rose-Hill. E mo osi felisit tou bann sindikalis ki finn organiz manifestasion a Port-Louis. Gras a zot manifestasion, gouvernman finn trouve ki li pe perdi pwin. Li vini, li rod sov lafas. Li vini, li vinn avek enn income support policy. Setadir, li vini, li dir koumsa, bann dimoun mwins ki 10 000 kapav gagn 10 000, plis ki 10 000 pa pou gagn 10 000. Seki gagn 9100, azout 10 000 pou gagn 19 100, seki gagn 10 100 pa pou gagn 10 000. Apart li pe kre enn inegalite, apart li pou get figir, li pou donn ou sa, li pou gete si ou dan so rezis, li pou gete si ou dan so parti, li pou gete si so konkibinn dakor, li pou dimann ou bann kestion personel, komie bwat sardinn ou aste, komie dizef ou konsome. Zot ti dir koumsa, mo repran Linda Lam so parol, Morisien napa mandian, Morisien napa tal lame. Ki zot inn fer? Zot pe fer exakteman lekontrer. Zot pe fer Morisien vinn bann mandian. Kouma nou dir sa? Pik manga. Zot pe fer bann Morisien vinn bann, seki nou apel dan Bhojpuri, bhikh manga. Bhikh manga ho galba, Morisien, avek sa polisi la. Bhikh manga ho galba. Se sa ki zot inn fer ar nou. Kiksoz ki nou ti ena de drwa, aster al met lake pou get ou figir, lerla pou done, apre, a enn sertin moman, pou aret done. E la, gouvernman koupab, gouvernman responsab, e tou sa bann depite mazorite la. Zot ti kapav dir, mo pa dakor avek sa mezir la. Zot ti kapav dir, mo pe abstenir. Zot ti kapav dir, mo pe vot kont. Tou sa bann depite la koupab. Gouvernman koupab. E Prezidan de la Repiblik, li, garan de la Konstitision. Ki so rol? Li la pou protez demokrasi, li la pou protez bann drwa fondamantal bann sitwayin. Li pa ti kapav dir bann parlmanter pe rekonsider zot lalwa, li antidemokratik, li kontrer avek bann prinsip de drwa, bann drwa konstitisionel ki proteze par sapit 2 de la Konstitision. Ankor inn ariv ler pou aste enn konstitision pou donn li, pou fer li lir ki so pouvwar ete anba seksion 28, e osi li bizin pran konesans. Enn fwa, li ti apel enn gran komik dan so biro laba, li ti dir, "Mauritius has no army." Linn repet sa plizier fwa, "Mauritius has no army, Mauritius has no army." Me omwin al lir bann zafer de baz, seksion 28, lir seksion 1, Moris se enn leta demokratik, enn leta souverenn. Eski Moody's ki pou diriz pei? Eski Moody's pou roul sa pei la? Eski Moody's finn met gouvernman dan pozision? Sa realize, ki ete sa Moody's? Kone dan peryod difisil, li bon nou revinn inpe dan lepase. Lane 82, IMF, World Bank donn direktiv Moris bizin abolir ledikasion gratis, bizin abolir lasante gratis, bizin eliminn pansion. 82. Bizin tir sa bann pilie welfare state la. E Misie Bérenger ti minis de finans alepok. Li vinn pas bidze e li dir tou Morisien bizin sanz zot labitid alimanter. Pa pou kapav inport diri, pa pou kapav inport lafarinn, ena defisit bidzeter, pou ena debalansman dan kont gouvernman, pou ena defisit an term deviz. Parski bizin dolar pou aste sa bann zafer la. Dir Morisien bizin plant maniok ek batat. Morisien bizin plant maniok ek batat parski apre 2 semenn nou pou vinn kouma bann pei Lafrik. Nou ena zis 2 semenn rezerv. Kone, erezman. Donk la, nou kapav pa kontan li, me malgre ki nou pa kontan li, nou ti pe apel li Rambo. Rambo ti premie minis, Rambo dir koumsa, pa kapav. Rambo kontakte sink pei. E ler Rambo gagn konfirmasion avek Taiwan, li al Taiwan, li pran 6 mwa diri kado, li retourn Moris. E ler li gagn 6 mwa so diri kado depi Taiwan, Bérenger konplexe, Bérenger dir bizin tir pouvwar premie minis avek li, li pena letof premie minis, rod kas gouvernman, gouvernman kase, me pei inn kontigne roule, malgre ki IMF inn dir abolir sa bann mezir de Leta Providans, 83 a 87, gouvernman finn roule, popilasion finn siport gouvernman, gouvernman finn sorti depi enn leta depresion, finn ariv boom ekonomik. Me la, finn ariv ler pou reinvant nou destin. Nou pa bizin bann dimoun ki dan oportinite pe trouv difikilte. Bann dimoun pesimis ki dir ou, pou alon so, pei an eta dirzans ekonomik. Nou pa bizin bann profet de maler. Sa pei la, pei nou zanset. Pei finn konstrir avek ou granparan e nou granparan so lasier ek so disan. Kone tou sa bann karo kann ki ou pe trouve la, tousala ti lafore. Ti ena bann mel partou, ti ena bann lalwes partou. Inn netwaye, pa ti ena trakter, pa ti ena masinn, pa ti ena zouti. Avek lame, de lame, avek bef ek vas. Morisien, so bann gran fami, finn tir lafore, finn fer karo kann, finn fer terin fertil. Sa pei la pa pou vinn enn junk state. Kone zot pe servi pretex Moody's, zot pe dir koumsa Moris ti pou vinn enn junk state. Moody's zame pa'nn dir koup pansion. A okenn moman Moody's inn dir koup pansion. Zot inn koup pansion, grading Moris inn res parey. Par kont, Repiblik Dominikenn finn ogmante, Moris inn res parey, malgre ki inn pran sa bann mezir la. Mezir ki ti bizin pran, ogmant krwasans. Ogmant krwasans ekonomik, diminie depans, kouma Premie Minis Giorgia Meloni inn fer an Itali, dan lespas enn an, san koup bann alokasion sosial, li finn pran bann mezir bidzeter. Kone, ena enn zafer ki apel corporate tax. Ti konpagni, SME pe pey corporate tax, individiel pe pey corporate tax. Li pa kapav 15% pou ou, apre 15% pou bann konpagni ki pe fer bann miliar de roupi de profi. Ti bizin met li gradiel, seki pe gagn plis ki 100 milion roupi profi, fer li vinn 20%, apre ogmant li 500 milion, fer li vinn 25%, apre 1 miliar, fer li vinn 35%, seki gagn plis ki 5 miliar, fer li 40%. E la, tou sa bann konpagni la, tou sa bann labank la, tou sa bann lasirans la, right? Bann tablisman Terra, et cetera, et cetera. Ena konpagni Medine, ena tou sa bann soz la. Revwar zot corporate tax. Sa bann MIC ki'nn done par ansien gouvernman la, recall sa bann kapital la. Sa bann depans eksesif ki pe fer pou bann minister. Tou minister zot depans pe ogmante. E kifer ena tou sa bann minister la? Linda finn koz pos vis-prezidan. Koumsa ena enn ta minister dan vid. Enn ta minister, duplication of resources. Reget tou sa bann zafer la. A lafin de lazourne, right, kestion ki pou poze, eski sa mezir la ti reasonably justifiable in a democratic society? Koup pansion san donn notis, san donn preavi, san transition plan, san fer referendum. Enn problem sosial, enn problem sosial bien, bien grav. E apovri popilasion. An dot mo, gouvernman pe met popilasion dan enn sistem pre-elektoral. Apenn 9 mwa, 10 mwa, tou Morisien pe demande kan gouvernman pou ale. Mwa, mo pa la pou met gouvernman, pou tir gouvernman. Nou finn ase amenn nou konba. Nou ti panse nou pe amenn nou konba kont gouvernman domine, kont gouvernman ki pe fer bann gro skandal finansie, reward money. Nou finn sou menas arestasion, menas lafouy, menas retay. Nou la, ti anvi res parmi so fami, aret fer manifestasion. Bruno osi pa ti anvi kontign fer manifestasion, deza fer manifestasion out, septam, fevriye e 29 out, mo krwar 29 oktob ti dernie manifestasion. Nou ti anvi ase avek met bann kes konstitisionel, nou ti panse pou ena enn gouvernman responsab pou respekte bann prinsip demokratik, bann drwa fondamantal. Me la, malgre nou, nou pe bizin met enn kes, sa fwa la, pou lager pou prezerv Leta Providans. Setadir, mo konba personel, pran enn toutafe tournir, e konba mo bann kamarad finn pran enn lot tournir. Aster nou pe bizin revini, mo pe bizin revinn devan lakour, e bannla pe bizin revini manifestasion, organizasion, right, mobilizasion. Me ler li grav. Zame pa finn ena enn mezir osi inpopiler ki okenn gouvernman finn pran depi 1958, setadir 58, 2025, premie fwa pe vini, pe rod detrir tou seki finn konstrir avan, par tou bann tribin, par tou bann ansien politisien. Sa fwa la, kouma dir, zot pe kas rekor Pinokio, nou ti panse limem pli gran manter ki ena dan listwar, limem pli gran manipilater, sa kout la nou gagn de Pinokio 2.0. Mersi. Mersi, kamarad Met Sanjeev. Pou fer zot kone, nou pa, sorry, pa Pinokio 2.0, nou gagn 60 Pinokio 2.0. Sorry. Mersi, Sanjeev. Zis pou fer zot rapel, laplipar mo bann kes, Met Sanjeev fer, e enn sou li pa reklame. Bon, ekout sa. Bann kamarad finn fer, si mo fer, right, vomie nou pa felisite bann kes ki nou fer, right, mo la inikman parski Linda finn apel mwa, e mo la, kouma dir, dan enn konba, e mo pe apresie ki tou dimoun pe invit mwa, ena boukou bann lezot organizasion pe invit mwa, mo pe ale partou. Ena bann organizasion pa kontan mwa, pa kontan mo non, travay mo pe fer, lezot mo pena okenn prezize, mo pe ale partou, partou kot zot pou apel mwa, mo pou vini. Enn sel mesaz nou ena, pa tous pansion 60 an. Vwala, kamarad zournalis. Avan termine, nou dir zot, le 30 out, kouma nou bann kamarad inn dir isi, nou pou prezan apartir 9h30 a Saint-Jean, e anou mobilize, anou montre lakour, anou montre lazistis ki Morisien pa dakor avek seki zot pe fer avek pansion. Mersi boukou. Si zot ena kestion. Alafin, nou pou dir sa, get sa. Nou pa fer presion avek la, lakour pou bizin azir e transe an. Me selman nou bizin fer resortir ki finn ena tantativ pou atak lindepandans e linparsialite zidisier par sa gouvernman la. Rod nom enn ziz indepandan e integ, fer li vinn enn anketer konsernan enn konpagni ki apel Afrinic. Setadir, apart gouvernman pe tous bann zafer de baz, gouvernman pa pe respekte prinsip de baz de separasion pouvwar. Pa pe krwar, pa pe respekte lindepandans zidisier. Travay ki nou pou fer lakour, nou pou fer li toutafe separe, me mo dir zot ki mo pou prezan dan zot manifestasion antan ki sitwayin. Mersi. Mersi, kamarad. E si zot ena kik kestion, zot kapav fer nou. Premie kestion, deza, Bruno Laurette, sa va fer 5 an, le 30, sa va fer 5 an plis enn zour, le landime. Se enn aniverser osi, se enn fason osi pou remet le dosie o atasion. Bon, anfet, nou pa'nn pans sa vreman dan sa direksion la, me petet le koinsidans la, li la avek 5 an de Wakashio. Si ou dir nou, nou pran li kouma enn ti konpliman. Me pou nou, anfet, kouma ou pe dir, le 29 out, sete la grande marche du Wakashio. E mo panse la, bann Morisien, se enn lot gran devwar ankor pou fer, parski ankor, se enn zafer ki pe tous tou nou fami. Ou kone, ena enn zafer ki arive, kan nou, nou ankor zenn, nou ankor ena tou nou kouraz, nou pa kas latet pou nou lager, pou nou fight, pou nou tou. Ariv enn serten laz, apartir de 60 an, pa tou dimoun ki so lekor respons parey, pa tou dimoun ki so mantal respons parey, pa krwar kan enn dimoun travay dan biro, ki li pa sibir bann harassment, ki li pa sibir bann presion e ki li korek, non. Li osi fatige ki parey sa bann personn ki sibir la. Donk, nou konba, li pou nou bann granparan. Nou konba, li pou nou mama. Nou konba, li pou nou papa. E sirtou, kouma bann kamarad inn dir, sa larzan la, li remet dan lekonomi atraver led ki aport bann ti zanfan e mem so bann zanfan. Ki vedir se enn larzan ki nou retrouve dan nou lekonomi, ki alimant nou lekonomi. Nou pe dir enn zafer, kan ou tous nou dignite, mo apel li koumsa, ou pe tous enn dignite. Ou kone konbien madam ki zame inn travay dan zot lavi, kan ariv 60 an, zot ariv devan enn indepandans finansier, zot trouv zot enn sertenn dignite, ki zot pa, kouma dir, zot pa bizin depann, dir mari la, ou kone, donn mwa enn ti kas artan, mo fer sa, mo zanfan, lot, lot. Ou pe tous dignite sa madam la. Ou pe tous dignite sa mer de fami la. E zame nou ti krwar ki nou pou gagn enn gouvernman ki pou al tous dignite nou bann aye. Akoz sa ki li nou devwar nou bann zenn, an rekonesans tou travay, tou sakrifis ki nou bann granparan, ki nou paran inn fer pou amenn nou kot nou ete. A zis tit, nou bizin vinn dan nou manifestasion e nou dir zot mersi. Mersi mama, mersi papa, mersi bann granparan. E nou dir koumsa, sa gouvernman la, si to pa konpran, to osi to pou ale parey kouma lansien gouvernman. Eski ena enn stratezi pou fer bann reynion partou dan Moris, dan sa 10 zour ki pe vini la? E bon, nou stratezi, li touzour an plas, parski get parey kouma nou trouve dan bann diferan platform, ki ena bann diferan rezo. Li deza pe fer, e li deza pe fer osi atraver bann group. Me nou, nou lapel osi ki lapres osi enn parti di rezo, fode pa nou oubliye. Lapres se enn rezo tre inportan pou fer veikil nou bann mesaz e ot. E lapres osi, mo pa krwar, mo panse ki zot osi ariv 60 an, zot anvi gagn ti repo. Donk, e mwa, seki mo dir, se ki tou bann kamarad ki la, nou tou nou ena enn rol. Ke swa lapres, ke swa bann sitwayin, ke swa sak manm di platform, nou tou nou ena enn rezo. Nou met tou sa rezo la an plas, zis pou sa bi komin la, pa tous nou pansion 60 an. Se enn batay de long haleine, sa. Mo panse nou, Toultan mo ti dir, Mesie, pou ena, nou devre fer enn premie manifestasion, premie manifestasion, sa se deziem, petet Bruno Lorette. Ladan, bizin kontinie pou met lapresion. Non, se pou sa ke, non, se pou sa ke nou, nou pa'nn sorti enn sel kou. Nou ena plizier, ou kone, enn konba legal, nou kone kan li koumanse, nou pa kone kan li fini. Nou trouve li avek le vaksin, ki sak fwa dan lakour zot amann enn mo, zot amann enn zafer zis pou repous li, nou viv li, nou. Donk, an fonksion de seki nou viv, nou kone ki konba la, kan li koumanse, nou pa kone kan li fini. Akoz sa ki nou pe bizin gard enn momentum e nou bizin an fonksion, nou pa'nn tir tou o debi. E la, nou bizin, se sa ki nou bizin konstrir e ofiramezier nou ale. Ki vedir pandan la dire de la kanpagn an kour, ki vedir nou pou la pou soutenir indirekteman e direkteman le konba legal. Donk, ki vedir sitwayin ena so plas, le kote legal ena so plas, me sa lafors la, tou dimoun bizin zwenn li ansam dan enn sel bi, ki vedir pou fer bannla backpedal lor sa pansion ki zot pe rod amenn a 65 an la. Ou finn koz Wakashio, nou ankor pe atann zizman ziska zordi. Wi. Pour cela, vous devrez d'abord vous connecter à un réseau Wi-Fi. Mersi. Pase la wifi lor bato. Wi, pase la wifi lor bato. Zot ena kit kestion ankor? Parski nou, lasal, li pe fer, se enn kit kestion. Nou remersie zot boukou e nou atann ki zot fer enn devwar pou le 30 out e ki nou vini, ki zot vini e nou vini an gran nonb. Mersi boukou. Mersi. Mwa, mo ti travay dan enn konpagni, mo ti an sarz boukou bann madam, me bann misie osi. Me sa bann madam la, kan ariv, wi, dan lizinn, zot bizin fer bann overtime, rann bizin overtime, e sa bann dimoun la. Mo pa kone, mo pa konpran, selman gouvernman la, li bien gagn nou. Non, se bon. Gouvernman, antouka, li bien gagn nou. Sa, zame nou ti atann sa. Li panse selman kouma nou Morisien extra pion. Me pa panse lor so latet. Mo nou dir, ena tou, nou, ena sindika, ena osi fors sivil. Wi, ena sa. Ena lakour, ena mazistra, me nou ena enn avoka. Ena enn ziz lao ki pou ziz seki li pe fer. Parski li pena mama. Mama li pena, kan li ariv 60 an so mama. Mo ki sa bann madam la ki pe travay, di pa tann, ayo, mo dir ou, kan mo gagn 60 an, mo kapav aret travay, mo kapav soufle inpe. Sa bann dimoun li fatige ar travay, zordi li pe dir koumsa, 65 an. Me, amwin si so mama gagn tou dan plato. Me li pa korek, li pa korek ditou. Mwa, mo mama fini gagn 60 an, mo mama gagn so pansion, mo papa fini desede. Me pa pe pou koz pou mwa. Mo ena letan, mo gagn 60 an la, mwa. Me kan mo get sa bann dimoun la, zot, mo invit zot, pa res trankil, pa res deryer zot, dan zot lakaz. Sorti, montre zot lavwa. Nou pa dakor, li koup nou pansion. Mersi. Mersi, kamarad. Mersi boukou.